Mbura ya muthenya wa kiumia hwaini itigite andu amwe ta aikari a buroti cia guku Kaptembwa na Kiamunyi kaunti-ini ya Nakuru magitara hathara. Aya maraire na maĩ nyũmba maria marokire kuhitana na mogwakia. Kumamoro kwa ruthingo ruru nikuo kuma kihonia kuri maĩ maria magukirite buroti thiini. Vitu kama electronics, vitanda zimebomolewa, hata ilibidi nibomoe fence upande ule ndio maji iweze kutoka, manake ilikuwa mingi kabisa. Aikari aya maracukira aria marahetwo kandarathi ya gwaka barabara mwena uyu nio macungiririe hathara ino, makiuga matigire mathika mitaro ya gutwara maĩ ma giko. Nataka kesho engineer in charge of Rift Valley Kena akuje angalie the damages imefanywa, and they must take full responsibility of those damages. Barabara cia gutuikania matura maya ikionania mbica cia uria maundu maraire, aikari makigeria kwiyethera njira na kindu giothe mangihota. Also want to ask our engineers who have expressed permission to start work to speed up the clearing the drainage so as our families are not affected. Rushine afitha a ruhonge rwa uthondeki wa barabara Kenha nimegwikinyitie mwena uyu kuria maugire wagi wa mitaro ya maĩ niguo utumite hathara ino icungirire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.